Aleykümselam abi. Ne yapıyorsun abi? İyi abi sen nasılsın? Nasıl geçti yolculuğun? Yorucu, rahat. İyi, sağ ol. Ya önce bir şöyle gidelim abi. Röportaj sonra yapacağız. Selamünaleyküm efendim. Herkese merhaba. Yine güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Endonezya Java Adası Jakarta şehrinden kucak dolusu selamlar. Tabi Jakarta'dayız ama yola çıkacağız birazdan. Ondan öncesinde sohbet muhabbet etmek istiyoruz. Nereye gideceğimizi, ne yapacağımızı, ne oldu, ne bitti hepsini anlatacağız. Tabi öncesinde kanalımıza abone olarak, videolarımızı beğenip yorum yaparak, bir de hype özelliği de çıktı, puan vererek. Analizlerde üste çıkıyoruz çünkü. Onun sayesinde, sizlerin vermiş olduğu puanlar sayesinde. Destek olarak bize yardımcı olabilirsiniz. Kanalımızı 100.000 takipçiye, sonrasında da milyonluk takipçiye çıkartabilirsiniz. Sizlerin vermiş olduğu desteklerle daha iyi yerlere geleceğiz. Yanımda değerli bir abim var. Onunla beraber çok güzel yerlere gideceğiz. Çok enteresan bir hayat hikayesi var. Çok değişik bir kültür, gelenek ve göreneklere uygun düğünler yapılacak. Nasip kısmet diyelim. Hadi önce sorulara geçelim. Bismillah. Öyle olman lazım. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Nasılsın abi? İyiyim Bekir. Her şey yolunda. Her şey yolunda. Ertuğrul kimdir abi? İsim, soy isim, işte nereden geliyorsun, memleket, yaş, daha önce evlilik yaptın mı? Kendini bahseder misin kendinden? Ben İstanbul'dan geliyorum. 50 yaşındayım. Taksicilik yapıyorum İstanbul'da. 27 yıldır. Başka hiçbir iş yapmadım. Kendini bildin bileli taksicisin. Kendimi bildim İş bileli taksiciyim. Hiç evlenmedim. Bunun sebebi nedir bilmiyorum. Bunu konuşuruz ilerleyen dakikalarda, açılırsın. Bu bugüne kaldı. Şimdi de senin yanındayım. Cansın abi. Evlenmek için geldim. Soruları ben sorayım, öyle yapalım. Heyecan da var dedin çünkü bana. Var. Sorulara cevaplarını sen verirsin. Bir yandan da çayını içersin, oldu mu? Sıkıntı yok. Değerli izleyicilerimiz çok anlayışlıdır. Rahat olabilirsin. Önemli olan senin kendini rahat hissetmen. Çünkü birkaç bölüm beraber olacağız. Birkaç bölümün kahramanı sensin. Tamam. Biraz daha heyecanlandın. Şimdi abi özellikle devamlı söylüyorum ya, giriş gelişme sonuç. Seni tanımalarını istiyorum. İlk böyle 20 dakika 30 dakikalık bir bölümü çekip hemen paylaşıp işte derdi ne bu adamın? Özellikle de cevabını aradığımız mevzu şu. Niçin geldin? Buraya niye geldin abi? Buraya evlenmek için geldim. Yani Peki, bundan birkaç yıl öncesine kadar hiç evliliği düşünmedim. Evleneceğimi zannetmiyordum. Yani evlilik fikrinden uzak bir adamdım. Ama ne olduysa hikmetini bilmiyorum. Yani İstanbul'da Anadolu yakasından Avrupa yakasına geçmezdim. Birisi var deseler, görüş deseler geçmezdim. Ben gitmezdim. Ama şu an Endonezya'ya geldim o uzun uçak yolculuğuyla beraber. Şimdi buradayım. Onun hakkında da bilgi vereceğiz tabii, biraz makara. Peki bu kararı vermendeki en büyük neden ne ya da kim, neyin nesi? En büyük neden şu. Güzelliği değil, soyu sopu değil, zenginliği değil. Ben dindar olanı seçtim. Biliyorsun Hazreti Peygamber'in tavsiyesi var bizlere. Ben dindar olanı seçtim. Umarım her şeyde bütün o hani daha henüz karşılaşmadık. İlk defa İlk göreceğiz. defa karşılaşacağız. Ama 2 yıldır konuşuyoruz. 2 yılda uzun bir süre. İşte bu yüzden geldim ya. Dindar olanı seçtim, o yüzden geldim. Abicim Çünkü öncelikle eksik olan taraf benim için oydu. şimdi Ertuğrul abi kendini anlatırken özellikle çok duygusal bir adamsın. Seni uzun zamandır takip ediyorum. Uzun zamandır tanıyorum. Özellikle. Sen beni daha çok uzun zamandır tanıyorsun. Takip ediyorsun. Buradan annenin ellerinden öperim. Evladım dedi. Oğlum sana emanet. Aynen. 70 yaşındaki kadının dualarıyla geldin. 76. 76 yaşındaki kadının dualarıyla geldin. O kadının duaları seni korur abi. Rahat ol. Ağlayarak, hüngür hüngür ağlayarak oğlum sana emanet dedi. Ben de şaşırdım. Vallahi. Tamam mı? O senden daha çok izliyor değil mi beni? Evet. Ellerinden öpüyorum teyzeciğim.
Şimdi yengemi hangi siteden ya da uygulamadan ya da nereden buldun? Çünkü çok uzak bir ülke. Yengeyi bir chat programından buldum. İsmi var mı? Varsa söyleyebilirsin. İsmi Onboardoret. Onboard belki diye okunuyor. Yani simgesi U olan bir uygulamadan buldum. Bilmiyorum içeriğinin ne olduğunu. Ondan sonra hatta yengeden önce Hong Konglular, Taylandlılar Hepsiyle konuştun. tabii konuştuk. Bayağı bir yani dil geliştirmek için mi yoksa öyle bir arayış için de mi? Ya arayış. He, böyle Yani bir zaman geçti. uzaklığı olan bir ilgim vardı. Aha. Ama neticesinde şu anki eş adayımla karşılaştıktan sonra artık hiçbirisine gerek kalmadı. Beni Yani nasıl buldun peki? Hani diyordun ya Endonezya'ya Seni- yazsam sen çıkıyorsun. seni şöyle buldum. Borneo Adası ile alakalı videolar izliyordum. Borneo Adası var. Abimin adını da Endonezya'da. söyleyebilirsin. O Coşkun Aral'ın. Coşkun Aral babadır baba. O adamı çok severim. O Coşkun Aral adlı gazetecinin Borneo'da bir hikayesi var. Evet, onu ben de izlerim, seyrederken- takip ederim onu. Onu seyrederken Borneo Adası'na ilgim arttı. Çünkü hala bu zamanda balta girmemiş, içinde iddia ediliyor. Hı hı. Yerli kabileler var. İnsanı görünce kaçıyorlar yani. Hala Sonra Bekir yeryüzüne gitti oralara. çıkmamışlar. Ondan sonra Borneo Adası yazdım YouTube'a. Bekir'in videoları çıktı yani. Ondan sonra Bekir'i izlemeye başladım. Devamlı Bekir izledim diyorsun. Bekir izleyince eş adayımı da bulunca Bekir'le tanışmak icap etti. Geçen sene benimle iletişime geçtin. Evet. 2024'te pardon. Doğru Aynen, mu? Doğru. Ben ne dedim sana abi? Ne dedin de benimle iletişime geçtin? Onu da anlatırsan. Ben hani... önce sana sordum nasıl olur mu diye. Sen olur dedin. Kendin yapabilirsin dedim. Ama içine girdikten sonra kendim yapamayacağımı fark ettim. Yani kendim anca uçağa binip Jakarta'ya giderim. Başka hiçbir şey yapamam. Bir adım bile gidemezdim. Şimdi senin özel bir durumun var. Evet. Bu durumu anlatmama izin veriyor musun? Anlatabilirsin. Yenge hanımın küçük bir kızı var. Evet. Yenge hanım 36 yaşında. Sen hemen hemen 50 yaşında. 50 yaşındayım. Aranızdaki yaş farkı Evet. herhangi bir sorun olmuyor. Zaten göstermiyorsun da yaşını, biliyorsun değil mi Ertuğrul abi? Bilmiyorum onu. Bence göstermiyorsun. Bilmiyorum. Değerli izleyicilerimiz de zaten şey yapacaktır. Ne derler? Evlilik şeyini çekmemişsin ondan dolayı bu zamana kadar. Vallahi şunu söyleyeyim. Allah'ın müsaade ettiğini bana hiç kimse yasaklayamaz. Aranızdaki yaş farkı problem olmayacaktır diyorsun. Bana göre olmaz. Ama Hakkınızda bizim hayırlısı kültürümüzde şu var. Yaş farkının çok olmasını çok benimsemiyorlar. Takdir etmiyorlar. Bir. İkincisi, çocuklu bir kadınla hiç evlenmemiş bir adamın evlenmesini takdir etmiyorlar. Sana çok kızdıklarını söyledin. Ailenden olsun, Yani çevrenden ailemden olsun. tabii karşı çıkanlar oldu ama ben açıkçası hiç çocuğu görmedim bile yani. Hiç çocuğun olduğunu düşünmüyorum bile. Yani bir tabak daha fazla koyarım masaya. Zaten o rızkıyla gelecek. Ve bunu da baktığınız zaman eğer siyer okuyan arkadaşlar bilirler. Sahabenin yaşamında böylesi, hatta Hazreti Peygamber'in yaşamında böylesi örnekler çok var. Yani onlar seçim yaparken tamamen dediğim gibi Hazreti Peygamber'in de bize tavsiye ettiği gibi dindar olanı seçmişler. Yani çocuklu olmuş olmamış çok fark etmiyor yani. Eyvallah Hani biz abi. tabii ki ben sahabe değilim, peygamber de değilim. Ama onların yaşantısı bize örnektir yani. Güzel bir cevap verdin. Yenge hanımla ilk sosyal medyada konuştuğunda sana 2 yıl boyunca konuştunuz, doğru mu? Evet. İşte Benimle iletişime Şubat'ta geçtin değil mi? Yani yok, Ocak'ta. Ocak'ta Yenge- mı geçtin abi? Şubat'ın başında geçtim. Şubat'ta bilet aldık abi. 2024'ün Şubat'ın başında geçtim. 2024'ün. O ayrı. 2025'te aldık bileti. 2025'te mi aldın? Tabii. Ben O süre 2024'ün zarfında başında araştırdık. sana da irtibata geçtim. Sonra tekrar bir irtibata geçtim. Yoğun olduğunu söyledi. Tabii bu arada ben irtibata de geçtiğim yoğun zaman oldun ben dedim. diyorum ki bir ay sonra geleyim falan diyorum sana. Ama bizim hiçbir belgemiz yok. Ben de sanıyorum ki kadının işte çocuğu falan yok. Hani hallederiz bir şekilde, yardımcı olmaya çalışırım diye. Hani sen yaparsın, mevzusu o. Evet. Sonra vay babu hiçbir şey yokmuş. Hiçbir şey yok. Kimlik yok, nüfus kaydı yok, boşanma belgesi yok, velayet davası yok. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey Pasaport yok, evrak yok. Hiçbir şeyleri Bir yok. de hani gelecek neler olan çektik arkadaşlara ya. söyleyeyim ben. Burayı Türkiye gibi zannetmesinler. Her ülkenin kendi içinde dinamikleri var.
belli bir işleyişi var. Devlet dairelerinin işleyişi var. Yani burada bir pasaport 3-4 ayda çıkıyor. Bizim Türkiye'de 2 günde çıkabilir ama Burada da bazı Öyle yerlerde mi? 2 günde, bir günde, işte bir ayda çıkan da oluyor ama Biz maalesef 4 ay bekledik kastediğimiz pasaportu. mevzu şu. Evet. Yani ekonomik durumun ne kadar iyiyse o kadar hızlıdır burada abicim. Neyse oralara girmeyelim. Devamlı söylediğimiz bir şey vardır. İlgin, alakan. Hissediyor musun bir şeyler ona karşı? Yani ne hissediyorsun? Sevgi, saygı ya da Bağımlılık. bağımlılık mı diyelim? Bağımlılık. Yani benim ilk Alıştığından dolayı mı? Çok alıştım. Bırakamıyorsun. çok alıştım. Her gün. Aşk diyemeyiz buna değil mi abi? Onu Yani- daha yaşayamadın, göremedin çünkü Ben canlı şöyle kanlı. söyleyeyim. Ben bir ay kedi resmiyle konuştum. Bir ay boyunca bana fotoğraf falan atmadı. Bir kedi profilinde Çok kedi resmi enteresan. vardı. Ondan sonra kediyle konuştum ben. Yani konuşurken de diyordum ki yani bu ben sanki bir Türk'le konuşurmuş gibi konuşuyordum. Yani tamam çatpat İngilizcemiz var. Çatpat işte Google Translate'ten konuşuyorduk ama onun o cümleleri bana yaklaşımı sanki yani o eksik olan taraftı sanki. Sonra bir ay sonra işte fotoğrafını gördüm. Hatta bazen düşündüm. Dedim ki hani konuştuğum bu mu? Hani Nasrettin Hoca'nın bir hikayesi var ya, kedi buysa ciğer nerede? Ciğer buysa kedi nerede? Orada bir ikileme düştüm. Ama daha sonrasında alıştık ve ben artık onun mesajlarına, aramasına bağımlı oldum. Ve o bana iyi geldi. Çünkü bir de senin videolarını izleyen arkadaşlar bilirler. Endonezya'nın insanların en belirgin özelliği gülümsemeleri. Güler yüzlü olmaları. Onun o güler yüzlü olması, o yaşadığı bütün sıkıntılara rağmen, yokluklara rağmen güler yüzlü Ona olması geleceğiz. beni kendine çekti yani. Şimdi Ertuğrul abi, yaşadığımız bazı şeyler var. İzninle anlatmamı istiyorum. Anlatabilirsin. Zaten bunları görecekler değerli izleyicilerimiz. Arkadaşlara da tecrübe olur. İleriki Biz gelecek bazı olan sıkıntılar arkadaşlara. yaşadık. Hmm. Seninle beraber. Özellikle çok badireler atlattık. Bu evrakların hazırlanması, avukatlar, savcılıklar, hukuk mahkemesinden tut, bakanlık dosyalarından, Evet. velayet belgesinden tut da biz inanılmaz şeyler başardık. Ya gerçek diyorum yani Doğru, hani doğru. 8 ayda yaptığımız şeylerin haddi hesabı yok. Hanımı devreye soktum, benim hanımı. Gecenin yarılarında çoluk çocuk Amazonlara yolculuk. ormanın derinliğine gittik. Ondan sonra orada görüntüler arama yaptık. Elektrik yok. Yani değerli izleyicilerimiz görecekler zaten. Çok kırsal bir bölge. Sonrasında onun üzerine 3 kere daha gittik üstüne. Orijinal evrakları istediler. Kadının evleneceğine inanmadılar. Senin geleceğine inanmadılar. Evet. Pasaportunu aslı gibidir yaptırıp noterden, renkli fotokopisini aslı gibidir yaptırıp Türkiye'den onu orijinallerini gönderdin. Evet. Hüseyin kardeşim kulakları çınlasın, kendi getirdi. Sağ olsun. O gün geleceği gün rica etti. Yoksa sen biletini değiştirip erkenden gelecektin. Aynen. Fazladan kalacaktın. Hatta ben öyle düşündüm ki dedim ki o nikah memuru annemi de ister mi diye düşündüm. Yani. Annenle gelsin. Yani Anneni de demek göreyim istediğin der yani miydi? o kadar evrak istedi ki. Evet. Yok sağlık raporu, yok pasaportunun aslı. Pasaportunun aslı olursa bu adam nasıl gelecek? Aynen. Beni ilgilendirmez diyor. 20 iş günü öncesi bu evrakları bana vereceksiniz diyor. Yoksa vermem diyor. Yani bayağı bir inada bindi. Yani bazı bölgelerdeki, özellikle kırsal bölgelerde ilk defa bu işleri yapan ya da inatçı olanlar da var. Bunun için saygı duyuyoruz. Onların isteklerine ne gerekirse yaptık. Yaptık. Şimdi her şeyimiz hazır. Evet. Çok zorlandık. Kaç kere gittik geldik. Bu iş olsun Sıkıntı diye. çektik. Gecenin yarısı gidiyorum. O Sabah sıkıntıyı uçağım var. Sen çektin sıkıntıyı ama Sabah seninle uçağım beraber var biz de abi. çektik, evet. Sabahleyin uçağım var. Diyorum ki bu evrağı götüreyim, yetiştireyim. Uykusuz basıyorum arabayla. Bunlar hiç izleyicilerimiz görmez. Tabii. Ben bilsin. Adamlar geliyor 30 dakika izliyorlar, geçip gidiyor ama burada bir 2 yıl var. Bir ön hazırlık var. Burada 2 yıl var. Bak sende 2 yıllık bir emek var. Evet. Koşturmalık var. Özellikle son 8 ay inanılmaz yoruldum. Yani açık konuşayım. Çok yorgun geçti. Yorulduk. Hatta dedin ki bana bir 10 yaş yaşlandırdın beni. Çok dedin. Hakkını yaşlandım. helal et Çok kardeşim. streslendik. Özellikle tartışmalar, kavgalar, aileler arasında stres. Evet. Sen artık şey dedin. Ya zorlamasak mı acaba Bekir? Dedim. Dedin. Dedim. Zorlamasak mı? Ben ne Olmuyorsa- dedim? Olmuyorsa bu Umut varken. kısmet değilmiş dedim. He. Ben dedim umut var.
Azim istiyor sadece. Sadece umudumuza doğru ilerlememiz gerekiyor. Umut olmasaydı ben zaten devam edelim demezdim. Bu kadar yorulmazdım yani. Umut olduğundan dolayı. Neden? Şunu anlatayım. Yenge hanımı ilk gördüğümde hanımla beraber, benim hanım çocuklarla beraber gittik. Evin alt tarafında bayağı bir 300-500 metre, 1 kilometre uzakta diyelim. Arabayı park ettim. Evet. Gecenin yanısı hanıma işte silah verdim. Dedim emanet sende dursun. Gelen olursa hani korku dursun dedim. Hani hanım biliyor zaten kullanmayı. Ondan sonra orada çocuklar orada arabanın içinde yatıyor. Ara koltukta küçük olan 1 aylıktı zaten. O ufaktı. Onu götürdüğümüzde benim hanıma dedim ki ben gideyim tek başıma. Yok dedi, tehlikeli bölge. Sen gitme, Neyle beraber karşılaşacağını gideriz. bilmiyorsun. Kimse de yok. Ondan sonra hanım da dedi ki işte beraber gidelim. Hem gezmiş oluruz falan, beraber gideriz. Tamam dedim, bir şey olmaz Allah'ın izniyle. Emaneti hanıma verdim. Dedim ki sen dedim burada dur. Araba gitmiyor ormanın derinine. Yürüyerek gideceğiz. Zaten görecek değerli izleyicilerimiz diğer bölümde. Evet. Ormanın derinliğine doğru yengem önden ben arkadan gidiyoruz. Gecenin yarısı. Telefonun ışığıyla gidiyorum ama zifiri karanlık. Hiçbir şey yok abi. Ondan sonra hanım oradan korkmuş. Etrafını sarmışlar. Arabanın işte bu kim neyin nesi diye araba çalışıyor ya. Ondan sonra hanım orada beni bir şekilde aramaya çalıştı. Bekir dedi böyle böyle bir durum var. Hemen senin hanımın kardeşler, abileri, akrabaları evet. koşarak benim arabanın tarafına doğru gittiler. Böyle böyle dedim. Benim hanım arabada korktu. Hani silah da var ama şey yapıyor yani, tedirgin olmuş. Bir şey var, etrafında birileri varmış. Ben de o sıra senin kayınbabanla konuşuyorum. İşte program ayarlıyoruz. Evrakların orijinalleri işte isteniyor vesaire. Toplantı yapıyoruz. O arada sen de görüntülü arama yapıyorsun. Annemle beraber Evet. konuşuyorsun vesaire. Ondan sonra abileri koşarak gitti. Yenge eşiyle beraber, hanım da gitti onun hanımı. Orada benim arabanın etrafında olanlar komşular, Ha, meraklılar. köylülermiş, Ha, bu niye erkekler. gelmiş? Ha, bu araba niye Kimmiş gelmiş? falan. Camlarda filmli ya. Hanım şey yapmış, annem Bekir'e bir şey mi oldu falan. O da bana korkmuş. Ondan sonra düdüklenmiş. Sonrasında işte efendim orada hızlıca ayrıldık. Sonrasında arabaya gittik. Arabanın orada yengemi ben orada tanıdım. Nasıl bir kadın biliyor musun abi? Efendi. Şerefli, namuslu. Gariban. Çok garibanlar. Ondan sonra ailesi ilk başta şunu söyledi. Dedi ki biz dedi normalde karşıydık. Bunu biliyorsun. Bunu söyleyeyim. Bu yabancı evlilik. Yabancı evliliğe karşıyız. Özellikle yeğenimizin gitmesini falan filan istemiyoruz dedi. Sonrasında işte senin videolarını izliyoruz dediler. Yengem özellikle kaç aydır anlattıysa hani anlat yenge. Ailesini anlata benim videolarımı izlemeye başlamışlar aylarca. Nerelere gittin, şuraya gittin mi, buraya gittin mi? Anlatıyorum işte, buraya gittim. Papaya gittin mi diyor, evet gittim. Timur'a gittin mi, gittim. Surabaya gittim. Oo, Surabaya avucumun içi gibi. Ondan sonra böyle hani gitmedikleri yerler Endonezyalı ama bütçeleri yok, gidemiyorlar. Soruyorlar, meraklılar. Bekir Çelebi Endonezya. Yani oraları anlattı. Ben orada anladım. Çok misafirperverler. Evlerinde belki 2 kaşık yemek varsa 2 kaşığını da önüme koydular diyebilirim. O kadar net söyleyeyim. Ondan sonra sana dedim ki gel. Benim aslında oraya gitme nedenim bu kadar strese değecek mi artık? Yani hani o kopma noktasındayken gittik, hatırlıyor musun Evet, abi? evet. İpler kopuyordu o ara. Dedim ki abicim benim gitmem lazım. Yoksa bu iş ipe saracak. Bu kadın neden internetini kapatıyor? Bu kadın neden böyle? Halbuki evde internet yok. Ormanın derini. Evinde internet olmadığından dolayı paket alıyormuş. Senden de 5 kuruş istedi mi? Hiç istemedi. Para mevzusu yaptı mı? Yapmadı. Senin malın mülkün var dedi mi? 2 Demedi. yıldır. Evet. Sana dedi mi ben ev istiyorum, araba istiyorum vesaire? Hayır. Ondan dolayı senin kafana girdi işte. Bir tane mevzum vardı. Akşam bizim Hüseyin falan oturduk biz de yemek yerken anlattın ya. Anlatır mısın şu dünür gittiği mevzuyu? Ha, onları diyorsun. Makarasını anlatsana Aha. abi, rica ediyorum. Kötülemek değil. Başına Evet. gelen bir olay anlat. Yani ben şöyle söyleyeyim, en başta bizim ülkemizin de o Çanakkale neslini doğuran kadınların nesli devam ediyor. Ellerinden öperim Ha, abi. ama ben denk gelmemiş olabilirim. Yani Evet. asla benim kendi ülkemin kadınları. Sana denk gelen maalesef Yani bana dediği, şöyle söyleyeyim hani özet geçeyim. 50 yaşına gelmişsin dedi. Ne arabam var ne evim var dedi. Bir de dedi annenle oturacaksın dedi. Ben oturmam dedi. Ve tamamen
iş maddi olaya girdi. Yani bana mesela sen yalancı mısın? Sen işte namaz kılar mısın? Özün sözü bir misin? Borcuna sadık mısın diye sormasını beklerdim. Ama o başka bir şeyler sordu. Ve bu mesela bizim muhafazakar kesimin kadınıydı yani. Ve sonra arkamdan da konuştuğunu biliyorum mesela. Yani 50 yaşına gelmiş. Ne bir şey var, ne osu var, ne busu var diye konuştuğunu biliyorum. Ama dediğim gibi o işte o olaylar beni buraya getirdi. Senin düğününden sonra izlenecek bu bölüm. Bir hafta sonra yayınlanır gibi geliyor. Ya da 5-6 gün sonra izlenir. Düğün zaten yarın. Taksi plaka senin mi? Ailemin. Ailenin. Ailemin. Evin ailenin. Ailemin. Annemin evi. Annenle beraber Beraber kalacaksın. yaşıyoruz, Bunu evet. yengeme söyledin mi? Biliyordum söyle. Herhangi bir sorun olmaz dedi değil mi? Hayır hayır hiçbir sorun. Ne kadar güzel bir şey. Helal kazan yeter dedi. Bunu mu söyledi sana? Yemin ediyorum. Ya. Helal kazan yeter. Şimdi biz burada kimseyi kötülemiyoruz. Kimseyi de Hatta iyilemiyoruz. izin Haberiniz verirsen olsun. ben Sadece şunu da söyleyeyim. Hani bizim büyüklerimiz der ya nikahta keramet vardır diye. Ben o kerameti 1,5 yıldır falan yaşıyorum. Yani ben ilk buraya gelmeye niyet ettiğimde banka kredisiyle falan gelmeyi niyet ettim. Param ben yok. gelme dedim. Evet. Yengem de gelme dedi. Yani yenge dedi ki bana haram parayla mı dedi düğün yapacaksın dedi mesela. Böyle bir durum var. Sonra Rabbim gönderdi. Ya, Geldi yani o kerameti gördük yani. Rabbim helal parayı gönderdi. Ondan sonra Ya düğününü zaten yapıyorsun. gelsem de bir şey olmayacaktı. Çünkü biz Yetişmezdi. belgelerin eksik olduğunu bilmiyorduk. Ha. O belgelerin lazım olduğunu bilmiyorduk. Ve bunun bir de eş adayım da bilmiyordu bu belgelerin lazım olduğunu. Hiçbir Gel şey bilmiyorduk evleniriz ki. diyordu yani. O nasıl söyleyeyim ben sana O abi? resmi olayları bilmiyordu. Resmi Bilmiyor. devletin istediği resmi şeyleri bilmiyor. Veya bizim devletimizin istediği belgeleri bilmiyor. Ya köylü kız Sonuçta abi nereden boşanmış bilsin, ya. nereden yapsın? Hani Biz gidecektik evrak orada. bilmez etmez. Bir KOA diyoruz burada. Nikah Evlendirme memuruna. dairesi. Ha, o KOA tamam gelsin demiştik daha o bir sene önce. Gelsin de nasıl gelsin? Ha, gelsin bir daha gidişimiz yoktu yani. Bizi 8 aydır uğraştırdı Ha. ya. Gelsem ne olacak? Tamam nikah kıydık burada köyde yaşayacak halim yok. Ben geri dönecektim o da burada kalacaktı. Falan Tamam. gibi bir şeyler yani. İşte hani Ama şükürler görünen- olsun şimdi her şeyi kanuna, yasaya hem Endonezya yasalarına hem bizim Türkiye Cumhuriyeti yasalarına uygun hale getirdik. Bir nikahımız kaldı. Allah nasip kısmet ederse de seni de kendimize yoldaş seçtik, yol arkadaşı seçtik. Türk milleti Endonezyalıları sever. Çünkü kim hacca, umreye gittiyse orada Endonezyalıları görmüştür ve sempati duymuştur. Sen de gittin değil mi abi? Tabii ben de gittim. 2016'da umreye gittim. Sempati duyar Endonezya. Hatta çocukluğumda derken yine bir 18-20 yaşlarında vardım. Aceh depremini hatırlıyorum. El birliğiyle yardım falan topluyorduk. Yani. Doğru. Hatta gelme imkanı olsaydı mesela ben orada yardım toplayan abilere demiştim beni de götürün Aceh'e diye. Böyle bir iki millet arasında bir çekim var her zaman için. Geçmişte de olmuş, şimdi de var. Biz de zaten bir imparatorluğun banisiyiz yani. Biz hem kendimizi de kendimizden fazla diğer devletleri düşünürüz. Afrika'yı da düşünürüz. Uzak Doğu'yu da düşünürüz. Çünkü bu bizim genetiğimizde imparatorluk geni var. Neyse uzatmayayım. YouTube'a gelince ne diyorduk abi unuttum. Ya Endonezya hakkında Endonezya düşüncelerin- hakkında düşüncelerim bunlar. Ama her yerin iyisi de var, kötüsü de var. %100 iyi diyemeyiz, %100 kötü de diyemeyiz. Allah iyilerle karşılaştırsın diyorum. Çoğu videomu izledin. Hep hemen hemen. Yani ben Analizin seni nedir? 15-20 binden beri takip ediyorum. Hı hı. O zamanki Bekir'le şimdiki Bekir daha profesyonel o zamankine nazaran. Çünkü o hem abone sayın arttıkça hem de sen videolar çektikçe daha geliştirdin, daha tecrübelendin. Ama şunu söyleyeyim. Hani 100.000 diyorsun, milyon diyorsun ya. Hı hı. Bu tabii bizim yaşımızdaki adamlar daha çok senin hedef kitlen. Yani hedef kitlen derken seni seyreden, seni takip eden. Yani şu an son zamanlar gençler de başladı. Yani 20'lik gençler de başladı ama daha öncesine bakarlarsa arkadaşlar hep 40 yaşın üstünde evlenmiş, Doğru. boşanmış arkadaşlar vardı. Şimdi genç, hiç Genç evlenmemiş kesim geliyor arkadaşlar artık. geliyor. Onlara da ulaştın. Bundan sonra şey gelmiyor abi ya. Mesela Benim tarzımdaki adamlar. yok sen değil canım. 60 yaş falan yok yani. Öyle bir yaş yok. Evet. Hani Yani bu insanlar şöyle söyleyeyim. Sen bundan belki 2 sene önce 100.000'leri, 500.000'leri yuvarlaman lazımdı ama o da biliyorsun biraz o
takipçinin dinamiğiyle alakalı bir Aslında şey. izlenme iyi de- Paylaşmasıyla, WhatsApp gruplarına yaymasıyla. Elhamdülillah. Çünkü elhamdülillah. Çünkü değişik YouTuber'ların, bu arada ben YouTube'u çok izleyen bir adamım. Hmm. Değişik YouTuber'ların Saçma sapan şeyler paylaşıyorlar. Milyonluk takipçileri var evet, değil mi? evet. Evet. Onlar çoluk çocuk takip ediyor işte. Anladın mı? Aynen. Ama ben özgür ağırlığım var yani. Evet. Hani 1 milyon takipçisi olanla senin etkin daha fazladır. Yani 1 milyon takipçisi, çok özür diliyorum. Belki burada bir yetimhane Evet, yapılıyor. Biliyorsun değil mi? yapılışına Ha, girdim. onun hakkında da bilgi verelim. Yani 5 milyon takipçisi olan o yetimhane işine giremez. Ama senin şu an 85-90 bin bandında sen girebiliyorsun. Çünkü seni takip edenlerin ve senin özgür ağırlığın var. Senin bir gücün var. Şans. Ve sen şunu da söyleyeyim. Çok konuştum. Yok. Estağfurullah. Endonezya'daki Türk markasısın. Yani Endonezya'da belki de en çok tanınan 3 Türk'ten birisi. Hani birincisi Recep Tayyip Erdoğan'dır da ikincisi sensindir yani büyük ihtimal. Evet, büyük elçimiz de var. Hı. Şimdi ne diyecektim? WhatsApp grubumuzda zaten Ahmet abimiz var. Orada yetimhanenin her gün videosunu atıyor. Tadilatın. Şimdi bazı değerli dostlarımız, ondan önce video yayınlayacağım zaten yetimhanenin de. Ne durumda? İşte niye çekmiyorsun? Ben sanıyorlar ki her gün yetimhanenin önündeyim. Ben evde durmuyorum ki. Yetimhaneyi her gün takip ediyorum. Adamımız var orada zaten. Adam değil mi abi, sen de şahitsin. Evet. WhatsApp'a video atıyor işte Ahmet Evet, abi. Evet, evet. Orada tadilatları çekiyor vesaire. Bir anda da yapılacak diye bir şey yok. 3 aylık bir süre zarfında yapılıyor o tadilat. Kolonlar yapılıyor, işte efendime söyleyeyim çatı yapılacak, dökülecek, odalar yapılacak, şurada silinecek, yıkılacak, yıkım 1 olacak. metre beton döksen bile bir gününü alır yani. Örnek veriyorum. Şimdi bazı dostlarımız yorumlarda yazmış. Hani nerede? Yetimhaneyi de paylaşsana. Ne durumda? İşte para topladın. İnan bana, o paranın fazlasını cebimden veriyorum. Bunda herkes şahit. Allah şahidim olsun. Allah kabul Rahat etsin. olabilirsiniz. Ondan sonra bu işi yapacağız. Başaracağız. Güzel bir videolar da gelecek. Devamlı her videonun içerisine de katmak istemiyorum. Çünkü o bölümün nahoşunu kaybedebilir. Çünkü insanlar başka düşünceye sahip olabilir. Bu röportajda bunu konuşuyoruz. Evet. Onunla alakalı ayrı bir bölüm çekeceğiz tabii ki. Her ay özellikle gidişat hakkında bölümler yayınlayacağız. Kafalarında soru işareti olanlar varsa Bir benim de de Instagram'dan, Canım kardeşim. WhatsApp'tan Kötü iletişime yorumlara geçsin. çok takılma. Yani çünkü işi gücü olmayıp orada izleyip baltalamaya çalışan arkadaşlar var. Yani bu zirveye çıkan adamı seven de vardır, sevmeyen de vardır. Herkes Zaten severse herkes zaten severse sıkıntı. problem. O sıkıntı. O niye öyle diyorlar abi? Herkes Abi severse. o zaman münafıksındır yani. Herkese mavi boncuk dağıtıyorsundur. Anladın mı? Oo. Kötüye de dağıtıyorsundur, iyiye de dağıtıyorsundur. Ya. Buna da cevap oldu. Ama düz bir adamsan seni sevmeyen de olur. Çünkü onların istediği gibi olmazsın. Bu yüzden o kötü yorumlar zaten bizim Türkiye'de, ben şunu diyorum. Biliyorsun ben de taksicilik yapıyorum. Günde nereden baksan 30-35 kişi biniyor her kesimden. Böyle bir insanlarda memnuniyetsizlik var, huzursuzluk var, şükretmemek var. Yani sanki bir kaos bulutu, böyle bir muhalefet, böyle bir şey bulutu çökmüş insanların üstüne. Yani hiç iyi tarafı görmek yok. Hep şikayet etmek var. Yani çok özür diliyorum. Kapısında domuzu eksik olan adamlar bile şikayet ediyor. Hani öyle derler ya, öyle bir deyim var. deyim var, Kapısında evet. domuzu eksiklerden o bile şikayet ediyor falan. Ve adam hep bir eleştirme, yani bunu diyorum, bizim Türk milletine böyle büyük bir büyü mü yaptılar yani? Hiç iyiyi Bir musibet mi var acaba? İyi şey yapmak yok. Takdir etmek yok. Hep kötü. O yüzden sen şimdi yetimhane yaparsın. Yine Değil kötü olur. Yine sana derler ki kaç lira götürdün bu yetimhaneden? Derler. Belgesini koyarsın. Yine inanmazlar. Yine bir şey bulurlar. O yüzden onları keseceksin. O çünkü düzeltemezsin. Bizi sevenler Olduğu gibi, olduğu halde bırakacaksın. Onlar hani bir de bir her bokolog şeyimiz var. İnsanlarımız var. Her konuda bilgi sahibiler kardeşim. Ya bırak da birisi bir şeyi de bilen yapsın. değil mi? Maalesef öyle. Doğru söylüyorsun. Bilgileri, belgeleri zaten eğer özelden yazmak isteyen olursa benimle iletişime geçerler. Açıklama kısmında WhatsApp bilgilerim, Instagram, Facebook bilgilerim var. Oradan benimle iletişime geçin. Faturaları, dokümanları, çizimleri vesaire hepsini atabiliriz. Her şey resmi, gerçek sertifikalı Şeffaf. evrakla. Şeffaf çalışıyoruz zaten. Fazlasıyla Allah'ın izniyle bu işi başaracağız.
Tabii daha tadilat Sen bitmedi. olduğun gibi görülen bir adamsın. Öyleyim gibi olan abi bir ya. adamsın. Ne yapacağım lan? Öyle devam Yani derler ediyoruz. ya olduğun gibi görün ya göründüğün gibi ol. Ne güzel söylemiş değil mi Mevlana? Ya. Mevlana dememiş mi bunu? Aynen. Yanlış Mevlana olmuş. olsun. Dediğim gibi abi daha güzel işler yapacağız. Daha İnşallah. nice güzel iyiliklere destek olacağız. Çünkü ölüm var be baba. Öleceğiz daha. Geçen uçak türbülansa girdi. Mesela gelirken. Kemal kardeşimizle beraber. O uçak böyle bir sol sağ yaptı. Küçük uçaktı zaten. Havanın içerisinde tepe takla açıyorduk neredeyse. O an şey dedim ya. Ne canım ne evladım gözümün önüne geldi. Ne yavrum ne işte o gözümden anam babam hiç kimse gelmedi biliyor musun? Vay canım dedim o an. Eyvah öleceğim O dedim. şey derler ya. O an- hayatım film makinesi mi gibi? Film O an şeridi var ya gibi gözümün gözümden önünden geçiyor. Bak geçti derler. uçaktan korkmuyorum diyorum. Hani bir şey olmaz diyorum. Herkes çığlık atıyor vesaire. Valizler düştü. Anlıyorsun ki öldük ha. Kaçınılmaz zaten. 30 kilometre yukarıdasın. 10 kilometre yukarıdasın örnek veriyorum. Füze gibi 1000 kilometre hızla gidiyorsun. Mermi AK-47 G3 Evet. mermisi 890 kilometre hızla gider. Sen G3 mermisinden daha hızlı gidiyorsun. Düşün. Ondan daha hızlı gidiyorsun ama ne? Patates oluyorduk yani. O an benim evladım, çoluğum, çocuğum, anam, babam, karım, kızım, malım, mülküm, bankadaki param vesaire, yetimler, Evet. işte efendime YouTube kanalım falan filan hiçbir şey aklıma gelmedi. Cehenneme mi gideceğim, cennete mi gideceğim aklıma geliyor. Ölürken can çekişirken canım yanacak mı? Onlar aklıma geliyor. Yemin ediyorum bunu sekerat mı diyorlar, ne diyorlar ona? Sekerat anı, He. ölüm anı. O anı yaşatmasın Allah diyorlar da yaşayacaksınız maalesef. Herkes yaşasın abi. Yaşasın ki ölümün ne olduğunu bilsin. Allah herkese bunu yaşatsın. Ondan dolayı da kul hakkı yememek için Evet, elimizden geleni yapmamız lazım. Bir de Özellikle. Allah'ın mağfireti gazabını geçmiş. Helalleşeceksin Her abi. zaman Ne olursa olsun. Allah'tan her zaman af. Affedilmeye dileyeceksin. geçen Rabbim bir- affeder inşallah. Değerli bir kardeşlerimiz bana mesaj atmış. Bir lise öğrencileri 1000 TL toplamışlar. Ama Bu ya 1000 TL'yi öğrenciler arasında bir öğretmen kardeşimiz bana iletti. Dedi ki Bekir Bey dedi bunu dedi öğrencilerim dedi gönderdi harçlıklarıyla. Anladın mı Ya. abi ne demek istediğimi? Tuttum o paranın üzerine 10 kat koydum. Çok güzel bir yere emaneti teslim ettik. Allah kabul etsin. Şimdi demek istediğim şu. Bir gelir 10 veriyorum. Bazen 10 veremiyorum mesela. 2 veriyorum. Çünkü YouTube'un gelirini dağıtıyorum ben. Yani ben bir şey istemiyorum. Zaten çalışıyorum. Dağlara, bayırlara gidiyorum. Evet, çoluğumdan, çocuğumdan fedakarlık yapıyoruz. Uzakta kalıyoruz. Bak görüyorsun. Dün sabah erken geldim. Sabah 2 zaten saat bacağımda damar sertleşmesi olmuş bu arada. 2 damarlarda tıkanıklık olabilir diyor doktor. Ondan sonra onu biraz masaj yaptırdım. Oradan hemen biraz uyumuşum. Uyandım, seni aldım, geldim. Gece yarısı burada oturduk, yedik. Ben Zafer'i göremedim. Zafer okula gitmiş. Sonra ben seni alacağım şimdi. Gideceğim. Gecenin yarısı geleceğim. Sonra sabah erkenden yine gideceğim. Gecenin yarısı geleceğim. Senin işlemler için uğraşacağım. Yani fedakarlık yapmadan bir şey kazanılamaz. doğru. Şimdi kendi hayat hikayemden de bahsetmek gerekiyor tabii ki. İnsanlar bilsin. Bekir Önal'ı. Biraz konu biraz değişsin ki insanlar da anlasın. En azından yeni Neyin gelenler ne o oldu? He. bizim Hüseyin gibi kuşkulu şeyli davranmasın. Hüseyin Evet. bizi baba sevdi mi dövdü mü belli Ha, değil ya. bizim- Eğildi. Millet Diyor, orada ha, fanatik. dümenden mi yapıyor falan diyor ya Hüseyin. Dümenden mi yapıyor? Ulan ne dümenleri dur. Ne yapıyorsun Hüseyin dedim ya. Mehmet abi de yan tarafta diyor ya. Kardeşim beni konuşturmadın ya diyor. Mehmet abime de selam olsun. Onu da çok seviyor. Çok Evet. cana yakın. Çok güzel bir insan. Grupta da var biliyorsun zaten hani WhatsApp grubumuzda Evet. değerli bir dostumuz. Çok güzel insanlar tanıdım. Çok değerli dostlar tanıdım. Savcısından işte hakimine, emekli milletvekilinden generaline, Türk Hava Yolları'nda çalışandan işte Türk Hava Kuvvetleri'nde çalışan F-16 pilotuna, işte binbaşısından yüzbaşısına, coğrafya öğretmeninden işçisine, efendime söyleyeyim En mühendisinden yukarıda, en doktoruna, aşağı. her iş sıfatında desen öyle ama hepsi aynı. Hepimiz de WhatsApp grubunda aynı sıfattayız değil mi? Evet. Abi, kardeş, canciğer.
Her meslekten adam var. Kimse de kimseye egoistlik yapamıyor. Yaptırmam. Öyle bir şey yok. Hepinizin yaşı belki benden büyüktür ama izin vermem abi. Çünkü biz burada hepimiz aynıyız. Neden biliyor musun? Hepimiz bacanağız. Hepimiz burada değerli insanlar. Ortak bir kaderimiz var yani. Tabii canım ya. Yani kader bizi burada birleştirdi. Yoksa ben Bekir Önal'ı ne tanırım? Bekir Önal Endonezya'da yaşayan bir adam. YouTube videoları çekiyor. Benim İstanbul'dan gelip de ne işim var ama Fatih kader, Koparan gelmişti diyordu kader ya. diyelim ya. Bekir Önal tarikat kurmuştu. Bekir Önal tarikatı dedim ben de abi. Tarikat kurdum. Benim tarikatım vardı. Şimdi de bunu kesip biçip şey yapmasın, montaj yapmasınlar tarikatçıyım diye. Sevenlerine bir şey söylemek ister misin? Şimdi anam ilk etapta uzak durdu. Endonezya olayı hiç onun kafasına yatmadı. Ama benim evlenmemi de istiyordu. Ölmeden önce senin mürüvvetini göreyim diyordu. Şimdi anacığım buradayım, evleniyorum. İnşallah kazasız belasız alıp geliyorum. Bu kadar yani. Şu an o da istiyor. Çünkü onun da kalbi ısındı. Dediğim gibi o Endonezya insanının o güler yüzlü karakteristik özelliği o kalbi en katı olanları bile yumuşatıyor. Çünkü o yoklukta bile gülebiliyorlar. O bizde yok yani. Bizde İstanbul'a gel. Anadolu'yu bilmiyorum. Anadolu'nun günahını almayayım. İstanbul'da herkes asık surat. Herkes, herkes birbirinden çekiniyor. Böyle bir zombi şehri gibi bir şey. Yani şehrimi de kötülemeyeyim. İstanbul hani bardağın bir dolu tarafı var, bir boş tarafı var. İşin içindesin ondan dolayı. Yani çünkü bir de o sabahın veya akşamın kalabalığını, trafiğini çekiyoruz. O herkesin suratı asık. Kimse gülmüyor, kimse birbirine selam vermez. Herkes birbirinden şüphe eder. Acaba bu beni kandıracak mı diye. Herkes şikayet eder dediğim gibi. Ama burada ben şimdi daha iyi göreceğim. Yani burada güler yüzlü insanlar yani. Yani derede çamaşır yıkıyor. Hani bizde bunları anlatırız ülkede, abi. Bunları konuşuruz. Ülkede derede çamaşır yıkayan kaldı mı bilmiyorum bizim ülkede ama derede çamaşır yıkıyor ama yine de mutlu yani. Köye gidiyoruz. Kırsal bölgeye gitmeye hazır mısın? Hazırım. Hadi bakalım. Hakkınızı helal edin. Efendim yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Sampa Cumpa. Sürçülisan ettiysek affola.